Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda, ayah, kakak-kakak semua. Jumpa lagi dengan Safira Spa. Kali ini video Safira Spa akan menampilkan terapi lengkap untuk batuk pilek untuk anak usia 3 tahun, yaitu pada DAFIK. Terapi ini terdiri dari masas atau pijat khusus untuk batuk pilek, sinar infrared, dan uap alami dengan rempah-rempah. Terapi ini insya Allah bisa mengurangi atau bahkan menyembuhkan batuk pilek secara alami. Seperti apa masasnya, sinar infrarednya, dan uap alaminya? Yuk kita lihat di DAFIK yang sedang terapi batuk pilek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tonton videonya sampai selesai, like, komen, share, dan subscribe. Satu subscribe saja sangat berarti untuk kami. Terima kasih.